Are you trying to conceive and you are above 40? What if I tell you that I can help you conceive within 4 months using my ogbonge herbal? Finally, this woman wey dem dey call Dr. EEK Fatality don finally pay the woman wey she dupe from abroad. Make una watch this video now wey VDM drop. Make you see say that this woman don finally pay this person wey im dupe from abroad. The woman wey dupe one woman from abroad, 785,000 naira, e don finally pay after VDM don call am out. I don tell una say anytime wey you wan do fraud, make you remember say Mafian boss dey your back. If you remember say if you hide your face for Mafian boss, you no go get problem for this world. If you remember that one, I no think say you get problem. Just watch this video now, because some people wey say they no dey hear word. If you dey plan to do crime, or you dey plan to defraud people, or you dey even think am for your brain, my brother, know say Mafian boss dey your back. The fear of the Mafian boss, which the Ratel gang has created, the fear of them is the beginning of wisdom. Because when I mention this thing, say very soon they go get headquarters for Abuja when I inside the place. VDM called this woman out some time ago. Say this woman don dupe somebody from abroad. But for that video, VDM just talk say, I no want to talk two times for this video. If I just mention you today, run go pay that woman, because if I drag you for leg, your own no hard, because I know where you dey for Abuja. And Abuja na my headquarters. If I go there, drag you for leg, your eye go tell you. No be anybody tell the woman, e take speed jabo go pay that woman im money. He say, VDM, abeg, I no go do am again. Abeg, anything wey I do, forgive me. I no go dupe people again. From today, I don be better person. But make I ask una o. Sometimes when women, our women, abeg, make una no vex. Sometimes, I no know how una dey think. How somebody go grind kuli kuli and garlic give una, say e go give una pikin, una go gree? When VDM go come for this video, ask this woman say, where your NAFDAC? Are you licensed? How can you prove that this your kuli kuli and garlic fit give person pikin? Women, na wetin una dey think? Because for this video wey VDM make, the thing just dey surprise me. Somebody go just sit down, they go tell you say they go bring this one, bring this one, you go get belle. Abeg, that woman na God im be? No, that person wey dey do that thing to give you pikin na God? Because if you check for some of our churches, na women na dey plenty pass. When they say something wey no dey possible, say dem go make am possible, women go run go there. Una dey think from nyash? No, now make una watch this video now. Just dey see, imagine somebody just dey, you don't know am, you see am online, you say kuli kuli and garlic go make you born pikin, you carry money send for am. Because they get some case wey una go dey bring for Ratel gangs like this, e go dey weak us. Because we go see say na your own foolishness na im make you go for that victim. But at times, if we look am finish, we know say, we say, Father, forgive them, for they don't know what they are doing. Then we come out for the fight. Now, watch this video. Come see how VDM take drop this message. As he come tell the whole world, say the woman don pay the person wey him dupe. The woman say no one problem. You go watch this video now. That's why I tell you say, last last, una go holla our name. Are you trying to conceive and you are above 40? What if I tell you that I can help you conceive within 4 months using my ogbonge herbal treatments here? Well, my name is Dr. King Uchete. I'm the herbal consultant in the house for EK Fertility Herbal Limited. You've heard about me, you might have, you might haven't, but let me bring you the good news I brought this afternoon. This video is for women that are 40 years and above and are trying to conceive. Those of you that have been told that your ovarian reserve has diminished totally, your eggs are no longer working, you need donor eggs. This post is for you. I bring the 40 plus multiple birth max. This treatment, what it does for you is it will detoxify your reproductive system, restore your period, renew your eggs, and help you ovulate. The process of ovulation of this treatment is very hyper. The stimulation is very, very hyper. It's packed with natural. Talk, una don see am now. What God does not do, don finally don dey exist. As you just watch, the woman don dey help people dey conceive. Now no be God dey do am again. Human being no dey do am. So to Pastor Jerry Church, where they say what God does not do does not exist. What God does not do has finally started existing on Instagram. They don dey sell wetin go make people dey conceive. Now, one would think that, okay, person go see that thing, he no go believe. How did I get to know about this woman? Somebody sent me a DM. Good day, CSP VDM. I hope this meets you well. May the heavens and the earth protect you. Please, I need your help with an online vendor, EEK Fertility Instagram name. I am a married woman with a 9-year-old son and a husband. I have been trying to conceive to bear more children medically and with natural herb. I contacted EEK Fertility and paid 785,000 naira into account since June 2024, and she failed to deliver the said product to date. Please, out of your tight schedule and your kind heart, I would appreciate if you can help me recover my money, please. I love children and wanted more, but it's heartbreaking to be exploited and ignored, probably because I am not based in Nigeria for now. So apparently, this is the transaction receipt. Sent money to the woman, and since June, the woman didn't respond to her. Now, while I was going through this, I was busy on Saturday, and then before I even say, now Saturday send me this message. Yesterday, when I even say make I do the video and make I start today, because I'd already called one or two, make dem plug in some kind things. While I was on that, dem come say dem don arrest the woman. So the woman don finally pay the money. But then again, hold on, who dey there? Hold on. But then again, somebody advertise this thing and people even believe. Number one, who approved the product for her? While all these vendors are coming online to tell you all these things, please ask them for the license, not just them writing that they are licensed. Because if you go the woman page, you say she dey licensed, not just them writing that they are licensed. Let them post their license and where they got the licensing from. See, it's not everything that these people come online to come and tell you that, oh, they can do that you buy. Some of all those things, you go go drink am, you go go damage wetin you yourself even get for your own body. What is the worst that can happen? If e no work, e no work. You get the one wey no go work, but you go come go scatter things for inside your system. E go go cause wetin be say money no fit even repair for your body. People should also think towards that direction. All these women, people don sell, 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 sell. Now dem don come tell you say dem fit even give you wetin go give you pikin. Pikin, bro. Pikin. And a lot of people believe that thing. We dey here, dey here, dey here. One come, e come sell wetin e talk say go make men dey follow you up and down. That one do am finish. After e sell, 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 dem go lock am up for psychiatric home. Say e don craze. E don craze. Meanwhile, that one break up. We dey inside country, one say na relationship expert. E no get husband. E no get husband. Dey follow people husband up and down. Relationship expert wey no get relationship. Now dem don dey sell children give una, abi? Nigerian women, una better wise up. I know a lot of you are desperate, but you pray to God. Na only God dey give children o. Sometimes babalawo dey give, but na you know. Na you know how that one go end up. Do you understand? But na only God dey give children. So be patient as a woman. If you are looking for a child, pray to God. If God says he want to give you one, then let him give you one. How many pikin Sarah for Bible born? How many pikin she born? Go check Bible. Na only God dey give pikin. You know how many age she dey when God give her pikin? The toto don weak. The hair for the toto don dry. Cobwebs don full the place. Na struggle, Abraham struggle. I no even sure say the thing even reach 30 seconds. Na Abraham go be the main 1 minute man. Because with that age, I wan take. But guess what? After the weakness of the toto and how everything be, God still carry pikin give the woman. Her bones don weak, but she still push. God run am. God run am. The only thing wey suppose dey her belle at that period na only food. But God run am. Be careful what you wish for. No go dey let all these end time online vendors finish you. Else you gonna learn, and you will learn the hard way. Don't play. Else you gonna learn.